Cap. Cap. It means a small close-fitting head cover. A small close-fitting head cover. In Burmese, it means auto. Auto. In Korean, it means koplo. Koplo. For example, we can say like this. Put the cap on his head. Put the cap on his head. Auto sound ထားသည်ဖလောခခိုဖလောနေလော Care. Care. It means to be troubled about one's needs. To be troubled about one's needs. In Burmese, it means ဂယူးဆိုင်သည် ဂယူးဆိုင်သည် In Korean, it means ဣထွဲกว่าထွဲ ဣထွဲกว่าထွဲ For example, we can say like this. Mother cat cares for her kittens. Mother cat cares for her kittens. ကျောင်းမကြီးသည်ကျောင်းငယ်လေးများကိုဂရုစိုက်သည်တာမီရောမူတတူဣထွဲกว่าထွဲတာမီရောဖို့တဖာလော Cheek. Cheek. It means the side of your face. The side of your face. In Burmese, it means ပါပြင် ပါပြင် In Korean, it means ပို့ပါ For example, we can say like this. Mother kissed my sister on her cheek. Mother kissed my sister on her cheek. မေမေသည်ညီမလေး၏ပါးကိုမွေးမွေးပေးခဲ့သည်မူမူနမူဝဲရပူပိုမှုအဖို့ပါနေလော Child. Child. It means a boy or a girl who is not yet grown up. A boy or a girl who is not yet grown up. In Burmese, it means ခလေး In Korean, it means ဖိုးတာအမူမေတမီအခွာဖိုးတာအမူမေတမီအခွာ For example, we can say like this. Sidu is a 5 years old child. Sidu is a 5 years old child. Sidu သည်အသက်5နှစ်အရွယ်ကလေးတစ်ယောက်ဖြစ်သည် Sidu မေဖိုးတာအတောက်အရွယ်နေတကားလော